üks. Sparta vald on head teid teile kõigile. Vahele nimelt kõik peatuvatajad, kes elavad jooksule kaasa Kaarli puiesteel, siis me palume teil kõigil tulla Vabaduse väljaku poolsele äärele, sest et seal on üks rada siiski ühistranspordile avatud ja me tõesti ei tahaks, et linnaliini bussidele ette jääksite, nii et palume siis tunnelist läbi tulla ja saate õigele